Bagesho re a letamisha ditabeng tša bošegompšo le babogedi ba rena ba kanala ya DTT re thoma pele ka dihlogo tša tšona. Bonneteng ba taba ha re na be re dumela hore dipalopalo tsa census di accurate. Badudi ba Bloemfontein ba ngongorega ka la gore Stats SA ga se ya bala badudi ba Free State ka moka. Batho besho thobela ditabeng tša bošegompšo ke na le mošomi mmogo Augustine Letlalo. Badudi ba Bloemfontein ka Free State ba re ba belaetšwa ke pego ya census go tšwa go Stats SA yeo ba rego ba belaela ge e seantšha dipalopalo tša nnete tša badudi bao ba dulago ka profenseng kudu bao ba senago mangwalo a maleba. Go ya le ka pego yeo palo ya badudi oketšegilego ka dipersente tše seswai go tloga go dimilione tše 2.7 ka 2011 go ya go dimilione tše 2.9 morago ga dipalopalo tšeo di lokolotšwego ga bjale. Profense e hlatha bjalo ka enyane mo e lego maemong a boseswai ge go balwa palo ya badudi. Go ya ka pegelo ya census, palo ya malapa mo provinseng yo oketsegile ka 2022 fa e sale ka 2011, mme matlwana a boithomelo a na leng metsi a oketsegile ka diperesente di le 9 mo dingwageng di le 10 tse di fetileng. Le fa go ntse jalo, baagi ba re batswakwa ba ba senang ditlankana tsa boitshupo ba ka fetola palo ya batho ba ba nnang mo provinseng eno. Bonneteng ba taba ha re na be re dumela hore dipalopalo tsa census di accurate ka hoba 31% ya the foreign nationals census ke nahana ya ba capture ho hlakisa hantle hore most of them they are undocumented. Ha ba patale ditshebeletso mo masepaleng ha re ba itse ke bo mang, even if anka community le crime ha re tlo itse o tlhaga kae go sebakeng se sefe ha tšo go sebakeng se sefe. Go sa le jalo, tonakgolo ya Free State e amogetse pego eno mme e bolela gore dipholo tsa yone di tshwanetse go dirisiwa go tlhama maano a tsamaiso a siameng le go tlhabolola tekanyetsokabo. Mo premier o bontshitse gore democracy ya rona e re sebeletse e lokela gore e tsepamise maikutlo hodima tse leng gore ke tlhoba boroko tsa bophelo ba tsatsi ka leng go ba ai ba Free State. Palo batho ya 2022 e kwadile malapa a le dimilione di le 17 mo Afrika Borwa e leng koketsego go tswa go dimilione di le 14 ka 2011. Kamogelo Siekwi, dikgang tsa SABC, Bloemfontein. Tona ya maphodisa Peggy Cele o sotše ka bogale badudi bao ba šireletšago le go thuša dinokwane. Cele o be a bolela tirelong ya poloko ya lephodisa Sthembiso Mazibuko yo a bolailwego ka Labobedi. Mazibuko o šomile bjalo ka leloko la sešole sa Afrika Borwa pele a šoma go lefapha la maphodisa a naga. Moragonyana o be a šoma le ba lekala le ikgethilego la tsenogare ya merero ya bosetšhaba. Mazibuko o phethagaditše mengwaga e 17 go mafapha a tša molao mo nageng. Moetapele wa EFF Julius Malema o tla etelela pele lenaneo la boipelaetšo go leba ka ntlong ya botseta ya Israele go thekga badudi ba Palestina ka mošupologo. Mokgatlo o bolela gore ke nako ya gore lefase ka bophara le lemoge gore kgatako ya ditokelo tša botho ka Palestina le boemo bjo bo hlobaetšago bo fihlile maemong a šoro a dipolao tša batho ba bantši le go fedišwa ga morafe. Go letetšwe gore makgolokgolo a bathekgi ba EFF ba tla kopana ka ntle ga ntlo ya botseta ya Israele ka Pretoria ka nepo ya boipelaetšo bja gore go bewe marumo fase ka Middle East. Batho ba diketekete ba bolailwe go tloga ge go phulega ntwa dibeke tše 2 tša go feta. Mopresidente Cyril Ramaphosa le yena o gata ka mošito o tee le baetapele ba bangwe le ditona tša dinaga tša merero ya ntle go tšwa dinageng tše 20, bontši ke bao ba tšwago dinageng tša Arab le Europa ka erepeta go ahlahla mathata a Gaza. Ba bangwe ba badudi ba Afrika Borwa ba dirile boipiletšo bja gore go tswalelwe ntlo ya botseta ya Israele.
Kgwebo ya ditena tša letsopa e gola ka lebelo ka Thohoyandou ka Limpopo. Ka baka la palo ya godimo ya go hloka mošomo ka nageng, batho ba bangwe ba kgetha go dira kgwebo ye go iphediša. Ditena di dirilwe ka go kopanywa ga mohlaba wa noka le mobu wa letsopa ntle le go šomiša samente. Kgwebo ya ditena e hlangwa ka 2007 yona e ipatile kgauswi le mariba a noka ya Nandoni mo go šomišago metsi ao. Ditena tše di dirilwe ka santa ya noka le letsopa fela. Morago ga go bupša ke moo di letelwago gore di ome. Ka morago tša tsenywa ka ontong go apewa ka temperature ya godimo tša tlogela tekano ya matšatši a 4 mo mmala o mohubedu le ona o thomago go iponagatša. Mongkgwebo wa factory ye o re o ihlamile go kgona go tsentšha letseno ka gae. There was no jobs where by the time we came in there was no jobs, so that's when I start to say it's better to start to mold bricks because there were no enough jobs in that area where we were staying. Singo ore onto e šomišwa go fa e kgona go apea ditena tše 18 mo setena se tee se rekišwago ka ranta e ba tšea tekano ya kgwedi go bopa ditena tše ebile o kgonne le go thwala bašomi ba tshela ba sa ruri ga bjale bašomi ba re ba kgona go dira letseno. I am pleased to do this kind of job because it is paying us because even the family won't even feel hungry. And we have got a lot to buy using the money from molding these bricks. Bašomi ba ditena ba re ba kganyola le kgwebo ye ya bona e ka gola ba kgona go rekišetša dinaga tša ka ntle. Go sa le bjalo barati le balatedi ba papadi ya rugby bao ba thabilego go thaba ba retile kudu di-Springboks ka morago ga go fetela pele dipapading tša makgaolakgang a mogopo wa lefase. Maikutlo a bona ke ya. Ke happy too much ka gore South Africa e winile e tlo le boela le kapu le ko pele nke e tswele pele ke jabulile too much ke jabulile ne papadi e bontshang gore ba rata setšhaba sa Afrika Borwa ba rata le bona naga ya bona ebile ba tsheetse ka go fetisisa le batho ba teng ka ga naga ba thaba. Springbok ka nnete se nthabisitse mare seng haholo goba ba tse ba dula ba pelenyana ka point 1 mare re thabile gore ba shapile England ene ebile ba shapetse go lenyana le mo so re happy ka nnete ba rentse mototlo ba nna bo Christmas mono ka nnete. Bagesho di felela mo gopolang gore ditaba tša rena di a hwetšagala go app ya SABC Plus le go marangrang a dikgokagano a Facebook, X, YouTube e šita le nomorong ya rena ya WhatsApp fa o le ka kgathago tema. Ba sehlopha sa ditaba tša Sesotho ba tla lefa tšona ka iri ya seswai mo go SABC 2 le go DTT go SASA go latela kakanyo ya maemo a boso. Thobela.